Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega ndeto ni ciumbukite ciĩgie kiria gitumite Karen Nyamu ohe mirigo na kurora kuria USA orere ndugu yake na baby daddy wake Samido eigirite maruru na itana kumenyithia ndeto iria ciagikorwo cikiumbuka kiroko kia umuthi mande ya umuthi kiumia kieru njitikiria tuma ngunyitio ugeni oro ringi ni undu wa gucoka umenya maria mara trend guku nenda-ini fansa Eddie Derito ni marakoretwo makiuria Eddie ciuria kana hihi Karen Nyamu has traveled all the way to USA niguo marie ndeto cia polygamy na ni comment Eddie ginyagi ihinda riri atari aracicokia. In fact Eddie mwena wake athiete na mbere kuonania uria she is having a good time and the way she is celebrating her life kuria USA na ndari na habari ciĩgie Karen Nyamu gugikorwo kuria USA. Karen Nyamu thutha wa kuona debate iria igitidimuretwo ni fans ake na aria a Eddie Derito ni etikira kwaria na through social media ciake nikuo akorwo agishare ndeto ici cikiĩgie her trip to USA. Her fans magikorwo makimutease kuona Ivatol ni agugikorwo agibanga meeting na Eddie Derito kana before she leaves USA she will say hello to Eddie. Karen reveal why she has traveled to USA after fans gukorwo magispeculate ati arakorirwo agithie kuria niguo gukorwo akiaria ndeto ciĩgie polygamy kuona relationship yake na Samido ni keingirite maruru na niho Karen Nyamu agikorwo akigwa on her social media pages na agikorwo akiuga ati she is on a work trip kuria USA kuria represented Kenya. Mushamani urathie na mbere wa kimabũrũri. The meeting ni meeting ere kuria New York USA and we all know Eddie is in a different state kogwo they are not in the same area kana the same city na kuona makire o mundu mwena wake it's not very easy both of them gukorwo makimeet bearing in mind they are not friends kogwo gutire ni hotekeku wa Karen Nyamu gukorwo agicamania na Eddie kuria USA na Eddie mwena wake ndakionekanite ta akiri na habari Karen Nyamu ari kuria USA ni ndeto iria ciagikorwo ikere muno guku nenda-ini cia ukinyaniria over the weekend kuona Karen yagikoretwo agishare videos of her traveling to USA. Toti gucitenderithia makiria tugucikinya hau tucamanie na next one. Thank you for watching.